Uthe uThixo uyakwazi. Haleluya. Yazi bazalwane, izinto endizithethayo kuni ndiqale ndazenza. Yes. Kukhona imini sine-night prayer. Before ndibe ngumfundisi ndiqale ndayi-cell leader. So sine-night prayer ke ngoku si nale cell group yethu. Sithandaza kube khona umama wayethethiswa kakhulu nguThixo. Wathi mama uJiyose, ndisalibele kuvutha wandibambisana ngathi uThixo ufuna uthetha nawe. Ndithunywe kuwe, uthi uThixo yeke le nto uyenzayo. Uzobangela abantwana bangamboni, bangamthandi lo Thixo. Ngoba abantwana bakho basheka bengenakutya, wena uthatha imali uyise enkonzweni. Now abantwana bakho basheka belambe endlini. Abazuyithanda le nto kaThixo ngoba kaloku ibenza balambe. Haleluya. Ndayazi uba no. Vele bendiyazi mos uba uThixo ufuna into nayo but ke ngoku ishunyelwa ngendlela bazalwane izwi likaThixo. Le nto sidinga uMoya oyiNgcwele. Xa ngaba izwi lifundile makakunike yena uba lithethe kanjani. Haleluya. Ngoba bazalwane singayifunda ivesi iyi-1 siyi-interprete ngeendlela ezahlukeneyo. Omnye uzayithetha ngale ndlela afuna ngayo yena mayimsebenzele. Haleluya. Kodwa ingebe yindlela uThixo afuna ngayo. Haleluya. So ndayazi ke bazalwane into yobana uba ndinayo endinayilingela uba mandithenge ukutya endlini, mandithenge ukutya endlini. UThixo uyayazi, uyayibona. Xa likhona ixesha, andithi mos kube khona ixesha okay ndikuthengile ukutya endlini, ndizibhatele izinto ezithile, ndishiyeke nale 200 rand. Unganikela ke ngoku ngayo. Haleluya. Ngoba kaloku abantwana bethu akufunekanga bade bakhalaze. Haleluya. Haleluya. Silapha ngoku sikhwenzela kule ndawo, sakhwenzele kwamama umrhali. Haleluya. Nawo bayakwazi abantwana uphuma kwenkozi bafike basijule ebhedini balale. Haleluya. Uyakwazi umusa uqoma yho ndilambile kham ke ndenze into nditye. But bekuzoba nzima xa besisepha uphume kwenkozi sihlale mos. Haleluya. Ngexesha le nto ilingene bona ngoku kufuneka ngoku asenzele sonke. Haleluya. Now noba beza ke ngoku enkonzweni ngoba kaloku bayayithanda le nto but phaa naphaa ibe khona into uba heyi ingase ngosikhonze siphume sihambe. Haleluya. Because kaloku bakhona amaxesha ufumanise uba heyi incinci le nto endinayo ilingene nto. Andithi bazalwana yatsho watsho nomhlolokazi wathi into endinayo ilingene uba nditye ndilale nonyana wam. Haleluya. Ukuze uEli ke ngoku athi makagcwalise yonke imiphanda. Haleluya. But asizuyifostela loo nto leyo, funeka atsho athi uThixo mama umrhali ikhupha laa nyama isefrijini benzele yonke ndiza kwandisa, angenzi nje. Haleluya. Mhlawumbi nathi uzosityisa zigcwele ezindlini zethu, usheke ungenanto ke ngokwenu, siyatya thina letha utyi wena. Haleluya. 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 So zonke izinto ke bazalwane zibalulekile into yobana sizenze ngale ndlela uThixo azifuna ngayo. Uyabona ke mama ulale kweli xesha esiphila kulo, wonke umntu unendlela yakhe yothetha. Kwaye umntu uthetha le nto eza kwenezisa yena, hayi uThixo. Yazi kudala mama umrhale ndandisoloko ndisithi xa ndijongile ndithi eyi xa ndibukele abantu abasindisiweyo ingathi basindiswe just for ukusindiswa. Balibele ukuthi ukhona lo esisindiswe kuye onguThixo ojongileyo bantloboni yentsindiso lesiyiphilayo. Haleluya. And then abantu ingathi balibele into yobana kukhona apha esiya khona. Ndaphela ndidlula kuloo nto leyo, iphinde iyavuka ngoku ndiqonda Thixo wam. Ndinexesha lothi xa ndijonga ndingumntu othuleyo mos mna. Amen. But ndiyayithanda laa nto yokwakuthula kwam. Ndiphinde ndingayithandi bencokola nomama ubetha ndithi like lakhona ixesha kwinkonzo esasikhonza kuyo sasihlaliswa phaa ezitulweni singahoywa. Noba uqonda Thixo uThixo uthethile but uyayazi uba noba ndingacela andizuhoywa. But ndithi kuye yezi ke mama ubetha ngelaa xesha uThixo wayevuma uba sihlale phantsi wayesifundisa ukuobserva. Because xa ungumntu osebenzayo enkonzweni usoloko ubhizi awunalo kahle ixesha lo-observa. Angqine naye athi yazi mama uJosi unyanisile. Ndithi kuThixo wayesifundisa ukuobserva sibone indlela ekuqhutywa ngayo so that yena xa ebuya kuwe ekuxelela ubusazi obe ndibonile. Haleluya. Haleluya. So ndiyathanda ke ukhe ndibe nexesha lam lobana ndikhe ndihlale phantsi ndicinge. Ndifumanise uba no man, abazalwane still basenza nje. Hayi, kuwesi ngoku. Yabona ngoku kuwesi ngoku. Inkonzo ayiseyonkonzo. Ndike ndathunyelelwa i-voice note ngomnye umama. Ndiposte mna kwi-status into ethethwa ngumzalwane othi kungcono angene izulu engunombazana kunoba abe sislay queen esiya esihogweni. Haleluya. So ndigqibe kwam ndithi utsho ke, qoma ndifuna uyibalekisa phaa kuba ingabi ngathi kutsho mna. Ndithi utsho ke, ndifuna noba bayakhomenta bangakhomenti kum. Ndithi utsho ke, mbeqoma ndiyayazi le nto uba ezi zinto esizithandayo azifunwa nguThixo, azifunwa nguThixo. Yonke le nto kahle kahle ndandidla ngothi mna xa umntu esithi kuwe utsho ngobubi, like ngelaa xesha sasakhula, ungabomanda, akathuki wena, uthuka uThixo lo bekudalile, because kaloku umntu wenziwe nguThixo, noba umfutshane nguThixo othandileyo. So uba ukuthuka ngobufutshane bakho, uthuka umdali wakho. Haleluya. So now lezi zinto zee-makeup, andigxeki bazali, ndiyathetha nje. Ezi zinto zee-makeup ifana nokuthi awaneliseki indlela uThixo akudale ngayo. Haleluya. Na ufuna ukuzenza omnye umntu ongenguye. Haleluya. That is why uSathane esebenzisa zona ke ngoku, ngoba ubonile ubana siyazithanda. Haleluya. Mna ndikuthanda uthwala iqhiya because andikwazi, but ndiyanyanzeleka ndiyithwale. Wathi omnye wam esithi, "Mama uJosi, uthe uThixo hayi, ungahamba ngentloko, but ingase xa uye enkonzweni uyithwale." Ndathi, "Hayi Thixo, uyithetha kanjani into enje? Undazi into yobana mna ndiyithanda iqhiya ngoba andikwazi nokuthwala mna, ndijijela nje." Ndike ndabona lwethuleka, ndathi, "Yho," ndava uba, "Thixo, intliziyo yam ibuhlungu." And undixelela kanye xa kuzawuqala inkonzo ye-intercession. Ndava uba, "Yho, ndizawuphinda ndithandaze kanjani ngoku?" Because ngoku ndicinga le nto kufuneke ndiyenzile mna, endiyaziyo into yobana andiyithandi into yokuthwala. Haleluya. But ke ndiyathwala bazalwane, ngoba ngantoni? Ndifuna lo Thixo, ndimkhangela ngandlela zonke. Noba unothi mandithi xa ndize enkonzweni ndinxiba iteki, hayi, ndizawuzinxiba. Haleluya, ngoba kaloku ndifuna ukukholisa yena. At least noba mayibe khona noba zimbini, ngoba asikho perfect, but mazibe khona noba zimbini ke. Wathi omnye umama, "Yini Thixo, zonke into ungazifuniyo zibe lapha kum, zii-makeup, zintoni zonke, ndiya and ndiyazithanda." Wathi, "Neebhrukhwe ndiyazinxiba, uThixo uthi akazifuni." Wathi, "Kodwa zakhe ndizame noko okwebhrukhwe, ndiqale ngayo." Haleluya. At least uyazama. Haleluya. So bazalwane ke, ndiyaxolisa ukuthi izwi likaThixo liyaba broad. Haleluya. Umoya kuthiwa uphephezela apho thanda khona, ngoba ukuze simthembe lo Thixo, simazi, kufanele simhloniphe. Haleluya.